بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 47-гӀа долу хьадис ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра. Ламазан жайн долийнера вай, ламаз хенаш юьйцуш дара вай. Ламаз хенаш юьйцуш дара вай, ярра хьадиса а, ва хӀинца хьалха деш долу хьадис санна ду цхьа жиммала а, пайданча дукхох болуша. Абу Минхалис дуьйца, я хьадиса: دخلت أنا وأبي, ша шен да чоьхьа велира ба Абу Бурза волчу. Абу Барза волчу чоьхьа велира ша шен ба Аслами, Делан Элчан накъост ву-кх иза. И على أبي برزة الأسلمي чоьхьа ваьлла ша шимма цуьнга хеттира бах: كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي المكتوبة аьлла. Фарз ламазаш муьлхачу хенахь дора Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, хеттира шаьш бах оцу Абу Барзига. ТӀаккха цо элира бах: كان يصلي الهاجرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس. И цо делкъа ламаз вай хьалха хьадисехь ма дийццара, и малха жимма бузе агӀор дӀа меттах ма баьллехь а, делкъа ламаз дора элира бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ويصلي العصر, и малхбуза ламаз дора хьуна цо бах. ثم يرجع أحدنا إلى رحله في أقصى المدينة والشمس حية. И шаьш и малхбуза ламаз дан а дина Делан Элчанца, и шаьш уггар генахь Ӏаш волу, Мединатехь уггар генахь Ӏаш волу саг шен цӀа ма кхаьччахь а, шен цӀа кхаьчча а, и малха а чу буза герга а боццушехь чу кхочура шаьш бах цо. То есть и малха а сирла а болуша, я маж балаза болуша чу кхочура шаьш бах, уггар гено везаш верг а Мединатехь. То есть и малха а чу буза гена болуш деш хилла цо иза, малхбуза ламаз. Иза малх можа болуша, вай хьалха ма аллара, сирла болуша. ثم يرجع أحدنا إلى رحله, ва элира, цул тӀаьхьа ونسيت ما قال في المغرب. Окху риваят хьаялинчо бах шен маьркӀаж ламаза вицвелла ша цо хӀун элира. МаьркӀаж ламаз вицвелла ша хӀун элира. Амма вай хьалха дийцина долу хьадискахь хӀун элира цо, малхбуза маьркӀаж ламаза, иза малх чоьхьа ма баьллехьа, оцу горизонт тӀехьа чоьхьа ма баьллехьа, маьркӀаж ламаз дора цо аьлла. Окхо билгал доккху вайн аманат, Ӏилман аманат доккха хилар. Цо шена ца хаахь, ца хаьа аьлла цо шена. Цо примерно хӀума ца аьлла цо, шена ца хаьа, шен даг ца доху шена цо маьркӀаж ламазехь хӀун элира бах цо. Иза а аманата а, цара чӀогӀа лардеш хилар билгало ю оцу хьадис передавать деш хила болу нах. Цхьа дош олуш ца хилла цара шайна дагахь хууш ца хилча, я шайна иза дагадогӀуш ца хилча. وكان يستحب أن يؤخر من العشاء التي تدعونها العتمة бах цо. И пхьуьйра ламаз тӀаьхьа тоттуш хазахетара цунна бах. Пхьуьйра ламаз тӀе вай хьалха элира, пхьуьйра ламаз тӀаьхьа тоттуш хазахетара цунна аьлла. وكان يكره النوم бах قبلها والحديث بعدها. Яра а вай хьалха хьадискахь ца деана долу къамел ду. Яра а цунна и пхьуьйра ламаз далале дӀавижар ца дезара цунна бах цо. Пхьуьйра ламаз далале дӀавижар ца дезара цунна. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамел дар ца дезара цунна бах. И хӀун бохург ду? Пхьуьйра ламаз далале хьо дӀавижча, ахь проспать дан мега пхьуьйра ламаз. Кхетий хьо? И пхьуьйра ламаз проспать дан мега, хьуна цунах зе ду. Амма ахь пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамелаш деш хьо вегӀахьа, ахь Ӏуьйра ламаз проспать дан мега. Цундела Делан Элчано ший а, ший ларош хилла цо. Пхьуьйра ламаз даллалц дӀавуьжуш ца хилла иза, пхьуьйра ламаз ма диннехь дӀавуьжуш хилла иза, къамелаш ца деш. Къамел дара я вагӀар дезаш дацара цунна бах. Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Иза а, Ӏеламнаха олу кхузахь дуьйцуш дерг къамел ду шуна бах, хьанал долуш долу къамел. Хьанал долуш долу, цхьа а вийцар, бухӀтани, гӀийбати, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц, я нах бийцарий, кху юкъа догӀуш дац шуна бах кхузахь. Дуьйцуш дерг просто разрешённый къамел ду шуна. Просто вовшах кхетта деш долу къамел алар, вагӀар вар. Иза ду шуна кхузахь дуьйцуш дерг бах. Иза а мегаш ца хилча, Делан Элчанна иза дезаш хила ца хилча, вай бухӀтани, гӀийбати, вай играш ловзарий, Ӏуьйра ламаз хан хиллалца, телефонаш тӀехь къамел дарий, WhatsApp чохь кегарий, иза вай дуьйцуш дац шуна бах кху. Иза вай дуьйцуш дац шуна, просто къамел дар Делан Элчанна, عليه الصلاة والسلام, дезаш хила ца хилча. Цул тӀаьхьа, وكان ينفتل من صلاة الغداة حين يعرف الرجل جليسه бах. И Ӏуьйра ламаз дан а дина, вай тхо дӀасадовлучу хенахьа, вай шеца нисдеш ламаз деш вехаш волу саг уже вевзар шуна бах цунна. Уже симсел яьлла, шен нисдеш вехарг вевзар цунна бах. Шен нисдеш вехарг мила ву вевзар цунна бах. Иза ламаз дӀадаьлча ду шуна, Ӏуьйра ламаз дӀадаьлча. И цо, цул тӀаьхьа билгал доккху цо: وكان يقرأ ب60 إلى 100. Оцу Ӏуьйра ламазехь цо от 60 до 100 аятов доьшура шуна бах цо. От 60 до 100 аятов доьшура цо Ӏуьйра ламазгахь. Иза а, 20 минотехь дойла цо, ах сахьтехь дойла цо и ламаз, масалан, бах вай. И тӀаккха, и кхузахь юха а билгал йолу вайна, и Ӏуьйра ламаз, масалан, цхьа ах сахьтехь дина цо, и чекхдаьллачул тӀаьхьа йисте вехаш вевзар бах уже. Иза хӀун бохург ду? И цо дӀадоьртучу хенахь уже бода чӀогӀа хилла, вай хьалха ма-аллара, жимма бода дӀакъаста ма болабеллехь, дӀадоьртуш хилла цо иза, уже дина вала ма ваьллехь, уже йисте вехаш вевзаш хилла хьуна, бода дӀаайбелла. Иштта, оцу хьадискахь а, хӀокху хьалха доцуш долу а, мелла а пайданаш дара вайн. И цундела пхьуьйра ламаз ма диннехь, пхьуьйра ламаз ма диннехь, Ӏумар ибн Хаттабс етташ хилла пхьуьйра ламаз, пхьуьйра ламаз ма дина дӀа ца вуьсучунна. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа къамелаш деш арахь лелаш болчарна Ӏумарса шад тухуш чу бахийташ хилла дац. И цундела а хьан дӀабийша олуш хилла цо, дӀабийша, Ӏуьркъаш ламаза хьалагӀовтталур бу шу. ДӀабийша олуш хилла цо. Цундела а и Ӏуьркъаш ламаза хьалагӀаттарх бахьана ду иза, пхьуьйра ламаз ма дина дӀавижар. ХӀинца пхьуьйра ламаз 10 даьлча хан хуьлу? 10 даьлча хан хуьлу вайна. Хьо 7:30-гӀа чӀагӀдаьлча хьо дӀавижи, хьо Ӏуьйра ламазан дукха дика хьалагӀаттало хьо. Ӏуьйра ламазан дукха дика хьалагӀаттало хьо, Ӏуьйра ламаз далай хьалагӀаттало хьо, хьайна лаьа дуй. И цундела а 4, 5, 6 сахьтехь наб йист а ма тоьй адаман. Вай Ӏуьйра ламаза 4-гӀа чӀагӀдаьлча хан хуьлу, азан 5-гӀа чӀагӀдаьлча хуьлу, масалан. И тӀаккха 5-гӀа чӀагӀдаьлча иза хьалагӀеттича а, дуьйцур ду-кх вай, 5-гӀа чӀагӀдаьлча иза хьалагӀеттича а, цо 6 сахьтехь наб йо цо. 6 сахьтехь наб йо цунна а, цунна кхачам хуьлу цунах. Цул тӀаьхьа вай делкъа хилалц дийшина Ӏеркар дац вай. Хьо 10 даьлча дӀавижи, хьо 7-гӀа чӀагӀдаьлча дӀавижи, хьо делкъа хилалц вижина Ӏиллар вац хьуна лаьахь а ца лаьахь. Ша хьо букъ тӀам беш ца Ӏилла, хьо Ӏилла а лар вац оцу маттехь. И цундела хьалагӀеттий шен гӀуллакх дийр ду цо, Къуръан доьшур ду цо, Ӏилма Ӏамор ду цо, пайда а бийр бу цо, шен хенахь иза дӀавижалахь дуй. Шен хенахь иза дӀавижалахь. Беркаташ дуккха а ду цу хӀуманах. Беркаташ дуккха а ду. И тем более ша цхьа хӀума деш вацахь, оцу болхан дуьненан дуьхьа дӀабуьйшу вай. Дуьненан дуьхьа дӀа ма дуьйшу вай, Ӏуьйранна балхо веза со, чу а волу дӀавуьжу. Масалан, 7 даьлча, 8 даьлча, Ӏуьйранна балхо везаш хилча, дӀавуьжу саг. Амма а Къуръан Ӏамда, дин Ӏамда, динах са вала, Ӏибадат тӀехь къахьега а дӀа ца вуьжу иза дуй, ша болх беш ца хилча а, Ӏуьйранна хьалагӀеттина Делан дуьхьа шен дахар дӀадахьа, хьала ца гӀотта иза дуй, хьала ца гӀотта иза, я буьйсанна дӀа а ца вуьжу иза, шен Ӏуьйра ламаз хан хилалц балтат а дой, WhatsApp чохь, Facebook чохь, массо меттехь, шега далаш дерг дой, шега далачу агӀора Делан мостагӀан зе а дой, дӀавуьжу иза дуй, Делан мостагӀан зе до цо дац, Facebook чохь дой, кхечанхьа дой. Иштта къахьоьгуш ду вай дац. И Аллахьига доьху вай, вай Делан некъа тӀехь Аллахь Дала а, вай Делан некъа тӀехь использовать дар а, цу тӀехь вай дӀакхалха а, вай ийманна Дала тавфикъ вайна даларна а дуй. И вай Делан динанна пайдехь дар доьху вай Аллахьига. Делан динанна цхьа жимма хӀуманна тӀехь хилла а вай Делан динанна пайда бар доьху вай, Делан динан пайда бан хала дац окху замангахь. Хала дац замангахь. Амма тилвала атта ду кхузахь. Тилвала атта ду, дуьне хаза а ду, чӀогӀа къегга а ду, къегна а ду я дуьне хӀинца окху замангахьа. Амма къахьегаш волу сагана жимма а цо пӀелг тӀе пӀелг тоьхча, Дала цунах беркат до, Дала иза хьала а айво, и тӀаккха Дала цунна аьтту а бо оцу Делан некъа тӀехь къахьега. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.